À Mirabel, on a appris qu'un autre 300 travailleurs de Bell Hélicoptère vont être mis à pied, ce qui s'ajoute aux plus de 1000 emplois en aérospatial dans ma circonscription qui ont été perdus dans les dernières années. Quand les conservateurs vont-ils comprendre qu'il faut faire des investissements stables dans le secteur aérospatial afin de créer des emplois bien rémunérés dans la région de Mirabel et de Montréal? Merci, Monsieur le Président. Nous sommes consternés par cette terrible nouvelle qui afflige les employés et leurs familles. Nous comprenons que cette décision affecte l'opération internationale de Bell Helicopter, pas seulement au Canada. Car nous ne commentons pas les décisions du secteur privé, le secteur aérospatial canadien demeure solide et un des plus innovateurs au monde.